Ka thingtâng gam, in leh khua neucha ti tuanthu sut in, chawmkim tak in a la ngaitha kit i tiu. Ziktu Mangcha Vaiphei. Kum thak a hung kiheidok in, Christmas husat git inle ei kiansan tial tial in, chia dan pangai gual in, lo vat ah kisiak hun a hung tung in, insung thoveng ma ma, cha leh nau etkol ngai talote sungkuan chu a na vak un, heicha liang bat in, chempawng kawng ah vop in, nute'n sengvang ah tui leh buchunte pua in, lamdung in a kizui dap dap sek ui. Zia lak ah chun khenkhat chu pa um talote, nu um tâk lona insungte chu a hetthei ma ma in, chapang tamte sungkuan le nuithawm leh kathawm in lamdung a zui in, a kingaknau nu pen chu a buai in, a kidailo khop mai hi. Lo vat lai in mani mazawn chiat in thing a kitupuak sau sau in, khenkhat sungkuan tamte'n ma a sawn zing lai un, khenkhat chu a kidailo ma ma ah masawn hatlo le a um bawk ui. Gâl lang khat lam ah chun lo chung tuk git chu a hetthei khop mai in, thing lianpi pi kiphûk gitte le a hetthei zing hi. Sûn an haw chu lo ban ah thing lim nuai bêl in a kine sek in, an kam a tui sek khop mai hi. A ki entha man man a ki entha'n, hu ngai haw chu khat leh khat in kihutua zel in, zaw hun chu a hung kibang to zel hi. Tichun lo hâl hun ah chu nungâk tangvalte meilam phiat in a buai sau sau un, Pathian mapuina jal zo zel in lo chu hâlthâk a hung hi kit pai sek hi. Sûn ni a hung sat ten phat leh lo ban ah thing lim leh luitui luangte chu bêl zel in, buchunte hawng sau sau in, lim tak in sûn an a kine khawm zel sek hi. Tichun hun a hung chia to zel in, lo vat haw chu chai a hung hi ta'n, mangte chawm in, khut leh keng taksa haw chu a vom thei khop mai hi. Ahinla, a nuam in, eima lo ma ding ngei sep chu a nuam in, thanop a um khop mai hi. Thingtâng kawchawng himaleh nungâk tangval mêl hoi tak tak leh taksa mêl leh puam ah mi englo ah hoi ma mate le a kisûm diak pua'n, gimdan, vomdan kibang in a kisêm chiat in, mani hoidan leh theina chiat ah chun a kihun tawk set hi. Khawsung lam ah chun insak inthang me kidoptuate, kichuantua ah kikantha zing in a lim um sek khop mai hi. Nitâk a hung hi chun, nungâkte chun gap chung ah pat bu kihak chu la tha in, sumbûk ah busu in a ha pan thei un. Zia zing lai chun tangval khawlai lengte chun nungâk busute chu hu in a kisukkuan tut tut ziang sek ui. Khenkhatte chun a ti thim thimteu chu cheibawl diak in, tawtthute leh holim chuam chuamte gen in, sûn ni tum ah lo nasep gimnau haw chu hepha talo in, a kilim in a kinuikhawm sau sau ziang sek hi. Tapsak ah holim thiam mawng mawng leh tawtbawl thiam chungchuang ma ma, a gen taphot nuipi ziang thei ding pawl le um sek un. Khawlai lengnate in chu mite in bang zo lo in, chipêk bang mai mai ah kisa himaleh, a sung ah um sekte haw hi vang a hoi thei un, limna leh kipâknate chun thil zosia chu a cheihoi mai ui. Khawkim leh kiang in luipite, luichate haw a luang in, in tawm lam in kem ah pat in i vak dak daw leh, gamhing dipdepte, chungleng vachate leh kawlsâng tak tak chung ah pat tuichuak thate haw chu a kimu thei a, a etlawm in mit a sutai khop mai hi. Tichun hun chia zel in, lo lai ah bu kitute le khup chan chan a hung pha to pai in, thai dang dangte le a hing hoi khop mai hi. Lo ham thaw tawh a kiton to zel in, zia zing lai ah chun lo lai ah thaichi kitu hung kekdokte chu ahi sel in, ziate haw chu i mu châng in, nasep le a kithanop khawlaw sek hi. Lobûk haw chu mun kichoina ah kisa sek in, chawl le a nuam in, huithi la a kithi chim pua'n, chawldamna a nuam sek khop mai hi. Nasep a hung awl deu châng leh loto ah lui luang lai ah chun sanga haw a kiman in, thanop a um sek khop mai hi. Zia zing lai ah chun thil kibawl leh kisêm zosia chu damtheina tawh le a hung kituak to zel a, chung a zang in nasepna lam in a kimachawn thei sek ma ma hi. Chia dan chuam chuam a um sek a, khenkhat hi haksat deu ziak un mi lo ah sum lo ah kuan pawl a um in, hiticha chun a khawsa thei to zel mai ui. A khanglai lam deute chun lawm in a kuan thaw sek un, pakhat lo in a kuan khawm un, a zing leh khat a, tichun a kitha dial dial sek un, a lel chuam a um sek pua. Tangval thahat lai leh papi lam a hatna lai ma ma leh senior ma ma, gamnuai ah tatmawna neilo leh gamsung hechian ma mate haw chu gamvâk in a kuan sek un, sa a va man sek ua. Khawmite chun sa sung tui tak a kinêk pha sek hi. Thingtâng khua himaleh, kihelna dingin field kitup tak a um in, nitâk ni nêm zual vel leh tangvalte haw chu ball pêk in, ning khat ah volleyball beng pawl a um sek un, numei pasal ti chuam um lo in nuam a kisa thei ma ma hi. Zia hun hi a hung tun phat leh lo kuante hi hen la, gam pawtte himaleh, khoi gam in um leng le, thanop ziakin gim leh chawlkhawk sa lo in a kidel mai sek hi. Tichun, chuk leh khalte chu pal to zel in, chavang hun a hung kiheidok a, tâng gam ah chêngte â dingin zia hunbî hi a nuam diak in, hun dang dang sâng in zia hunbî hin lungleng mi â dingin laigil hi a puang hal diak sek hi. Chang a lo kuante â ding ah chun lenghamte haw chu i lawi in a pang a, thawmhau a um diak puai. Nitâk vaichia hun a hung hileh, lo ban in leng a hung ham masa pai in, vaichia hun chu a het thei sek khop mai hi. Chule, khâl chavang hunte le hung liam zel in, Christmas hun le a hung nai hi hi tai. Thiamzilna ziak ah phaidung ah va khawsate, numei chapang a lian a neute le exam zo fel in, in lum a hung zuan sau sau tau. Khawsung chu husa hung tam deu deu in, chapangte le a thanuam thei ui. Full moon zan a hung hi vang leh, khanglai lam nungâk tangvalte husat chu a ngainop khop mai hi. Khenkhatte chu nungâk hêlna ah guitar tawh la sa pawl a um un, khawlai ah mun kichoi hiu hiauna mun ah holim leh la sa pawl a um un, a langkhat lam in khawsung mite â dingin thamuan le a um sek khop mai hi. Bulâk hun le a hung tung pai ta'n, lawi leh paite tawh bu khen in, phual lai ah chun a kiphu lai lai sek in, a thada leh a kilep chuam um lo in, sep thei dan dan chiat in a kiha pan in, nitâk an nêk ding huan pawl a um in, bangkim chu thanuam tak in a kisêm zo zel hi. Nitâk lam leh bûktual vel ah chun nachang dua chung ngei in an a kinekhawm kit zel in, an va lo chamal a ki um sek puai. Bu khet zaw a pat chun bu thak chu a kipan ngal in, lamdung in a chia lam leh a kuan lam chu a kituak pêl veng vung in, thawmhau ah chang khat kisa vang a um sek puai. Mani sep gim ga chiat chu a kiluak in, bu pang le a hung dim thei kit zel tai. Zia zaw ah hin awllen hun a hung kiheidok in, in leh lo pua phanuamte â dingin hun hoi a hung hi ta'n, nungâk tangvalte haw le thingpua in a kisiak un, kidai thawm gitte, la sa vong vong pum in lamdung in a kizui un, taksa a la chau tate leh kum tam ta nung ah in ngâk a pang pi leh pute haw â dingin, zia khanglaite haw khawsak dan a pat chun, a vanglai ni uh a la ngai in, a la ko kit ut sek ngei in au ti chu ginchat a um ngei hi. Tichun, lim leh tai ah hun mat ahi zing lai in, Christmas hun in a hung pha to pai in, nungak tangvalte chun lo lam apat bu pawlte chu pawkhawm in, khenkhat chun gam ah thingtuaite sat in a pukhawm un, biakin kiang ah a lemna pen pen ah lengkhawmna dingin hall a kisa sek in, thatho kawm leh thanuam tak in khawmite â ding kham chu a kisa zo pai sek hi. A ngâkla lo cha a um pua'n, Christmas nipi ni tun ma leh le husa chu a lian sek khop mai hi. Biakin a pat in Christmas la haw chu a hung kitha sek in, lungleng a um in, a kuama sap chu mani mazawn chiat in Christmas â dingin a kisingsa lawk chu ahi mai hi. I neu deu lai ah chun van thak a la kingaina bawk hi ven. I nu leh pa'n van thak a hung chawkpiak phat uleh kipâkna chu a la bukim sek ta ma ma hi. Tichun Christmas tungkim ni a hung tung ta'n, kuama gam pawt a ki um ta pua'n, Christmas nipi â dingin a fel thei pen in a kisa chu a kihi pen hi. Tunkim zan a pat in lengkhop chu a kipan ngal a, zia chu mitin ngâkla pen le ahi bawk hi. Lengkhop zan ah hin khanglai lam deute'n ma a pui un, a têk lam deute le a hung kitoklut sau sau un. Sialki khet leh khutbet gitte, pelkhuang leh githoi chuam chuamte mang in lengkhop chu a nuam in a kidutui sek khop mai hi. Chun a nipi ni le a hung kiheidok khong khong ta'n, luai kithe sek ahi ziak ah chun zingkâl ma tak in chanu ding ah kiguatte chun gan a that un, bêlpi bang hem zat tawh a kiluikhawm in, chanute le a fel thei khop mai ui. Christmas nipi ni zingkâl kikhop dâk chu a hung kita'n, biakin lam a kizuan sau sau tai. Biakin tual lai vêl ah chun mei kisêm khu gim leh sa ki em gimte haw chun zia hunbî hi a ze tak tak ahi zia a tâklang khop mai hi. Tichun a nipi ni zingkâl kikhop haw le a hung kichai in, sûn lengkhop in a zui ngal in, nitâk an nêk hun tiang in lengkhop chu a chia tha zing hi. Nitâk an nêk hun ah chun me ding puak ngailo ahi ziakin, mani in a pat in bubêl leh mebêl awngsa chu a kipukhawm lai lai in, chanute chun sungkuan tam leh tawm dungzui in me a hung hop piak sek un, mani lemchângna chiat ah kilui in, luipi chu a kiumkhawm lai lai zing sek hi. Tichun a nipi zan ah kipat in lengkhop haw chu le sutzop a hung hi to zel in, chiadan pangai gual in zan khawvâk in a kilengkhawm tung a, zingkâl phalvak ah chun lengkhawm cheng chu a kizuidok in, gan nei hoi deu deute chu a va kilu sek in, amau inle kiphal tak in a nei lemchâng dan dan un, bawng a hem, vok a hem, a hung tuakdok sek un, a khêk le ni chu mat zom ahi kit zel sek hi. Zia bep lo ah chun nu leh pa kiphal tak takte chun khanglaite kiang in, zan khawvâk ah le lengkhop uh ahi chun, ken le hung tuak in ka, ti in a kitiam un. Khanglaite la a kisa zosa kihi bawk in, a khêk le ni sawn mat ahi kit zel sek hi. Ti gual ah chun mi kiphalte leh a kipumpiak zote jâl in, a châng leh kâl khat tung kei le khêk le ni a kimang tung ziang sek hi. Tichun thingtâng gam nopna chu a jat chuam in a nuam chuam bik sek hi. A nopna sujat chuamtu chu ahileh, boruak thiangte, nêk leh châkte chu eima khut suak ngei kine ahi kit in, gam leh guate a pat hui thiang kidong in, nisin khawsa ul pawt kawm in na kisêm in, ziaziak ah chun nêk leh châk a kine hoi in, a tawp a tawpna pen ah chun ka thingtâng in leh lo, chungleng vacha leh huichimte tawh zaila ka awikhop zing uh. Nitin lunggil ah ka lenpi zing, ka pianna vangkhua leh ka thingtâng gam chuai ngailo chu ka ngai in ka vei zing hi. A tawp tai.